Estos señores blancos, privilegiados y furiosos están asombrados porque las cosas están dejando de girar a su alrededor. Sufren porque ya no se les da la razón, porque se les cuestiona. Pobrecitos. Neocensura, caza de brujas, braman aturdidos. No nos ríen las gracias sobre tetas y culos. Es el acabose, el fin del mundo, todo está mal. Y ahí están los dinosaurios, mirando al cielo y haciendo mucho ruido, mientras el meteorito que los va a extinguir avanza inexorable. Son una especie casi extinta. Bienaventurado sea el meteorito. Feliz lunes al rock, feliz semana, sean felices. Acabamos de sentir a Silvia Cosío. Con ella falaremos al final del programa, pero, mentes tanto, vamos a falar con dos grandes narradores d'Asturies, con dos grandes narradores españoles. Un escribe n'asturiano y en castellano, Miguel Rojo. L'otro escribe namás en castellano, Miguel Rodríguez Muñoz. Son maestros del relatu breve, del cuentu, pero tamién son increíbles facedores de noveles. Con ellos vamos falar de les dos últimes noveles que publicaron. Miguel Rojo, con Siempre estaré a tu lado, una novela poco convencional, una novela qu'hai qu'atrevese a lleer, onde se describe el monstruo. Y con Miguel Rodríguez Muñoz embarcámonos nesi barcu de l'aventura, nesi barcu de la perplexidá en trasatlántico. Una mirada diferente, una mirada ácida, humorística, cáustica. Güei en Clave de Fondo, una fiesta de la ficción.